Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tolong saudara assalamualaikum persembahan sungguh. Oh dengar alasan di Quran yang jujur di surah Al-Araf ayat tatarun ayat 127 wa inna faqahum dengan khairu. Oh akan Nabi Musa bakato Fir'aun wahai Musa ndak permaklum sabananya kami berkaum-kaum tinggi dari engkau tua bertimbun kalabian tertinggi kalabian tak susun itulah kata Fir'aun anak Nabi Musa menunjukkan pangkar sombong dado jo suara nagaga wujud jo cengeng ala balimpa-limpa Fir'aun lah nyato ya perintahlah turun dari Jibril. Oh akan Nabi Musa supaya mausia Fir'aun dari negari Mesir. Membawa Fir'aun baparang di air di laut merah Fir'aun lah cair. 10 Muharram di hari Asyura di lautan merah Fir'aun lah meninggal sampai aja dek mengajar Musa menyimpan busuk beberapa kapinta kababa unjuo penyimpanan ko tangga umum ka kita ka tukang pituak khusus ka kita ka tukang silawat kita bapitu mano tampe kaji dibuka alasan tidak otan gadang lahu jolaha nanci andai nanci galak banyak galeme dengan galemak nasi bercampur jo ciri caca itu lanan banyak sidang lan banyak yo pikir mana
darugo ojana Selamat lai jasamani alai tarimo otana la bagi tu la pengajian Yola di dalam ku ulima Di dalam laiku lima la ilaha illallah ayo wahai sahabat iyo la ditolan udaro Elai ini lai sambuangan dari kami oba asu dari sinar la berlian lerang bari dinamo Elai mangko kami sambu Allah dekana dosa hababnyo iyo adolai basa bab iyo ado baka arano Ekarano dun sana kami Allah adalah sudah ba atanyo iyo banala membara lerang bari dinamo Kembali aulai tanyoka Allah deka kami ba aduo iyo ayan la karajian la dela itu ka atonyo Olai tubu olai yang kasar bakato olai su udaro iyo ampe la di luar lain tolan pa areso Elai kuli elai jodagi yang ure ejo tu ulanyo iyo ke asalan itu iyo ainan tolan antanyo Olai kuli esabalu mekuli apodahu ulunyo iyo dagya sabalum badagya apodahu ulunyo Elai ure esabalu me ure apodahu ulunyo iyo tulang sabalum tulang apodahu ulunyo Olai sifat lainyo Tuhan lanang tarajoni di sano iyo lai sadala bala pahade iyo ai tolan ba atanyo Elai sungguh alai pune pade ade kami kanggoya kaju ole basa balai dosana iyo bue sami intaro Tarimo kasih banyak iya tarinimo asuko iyo delayata Allah bertanya Allah dari sana asu udaro Allah da ilamo Allah iyo Allah iyo li Allah la ilaha Nama la ilaha illallah la dia Allah iyo Nabi Muhammad Adalah Rasul Allah da ilallah Allah Sambil lantaru kami lah di dalam usaha dia ayamulai balai nyotola ada buwe sanitaro da ilallah annahari
kami laka mengaji la saparati sodia mulai ayam mulai akhir lain la pengajian baru dijawab tanya dari Allah Nandi silim pantanyo labu esami taro ladi kake pengajian lana di jawab tanyo iyo di akhir pengajian lela kami baca oleh tanyo kami kabe bu esami intaro andalai kami kabe sabali jodoh iyo kapalay paralu lagi ampe jolimo iyo kini baitulah lay mangko kaelonyo lay mangko ngaji sepata lay jodoh oi karano pengajian lai penting ladi kita oh penting lai sekali di bidang lai agama alai agamo nala Islam agamo lainnya kita ai suruh lain jo taga ai ado di dalamnya oh tinggal di kita maamalaikan saja oleh wahai saudara oh ya iki nyuwani La ilaha illallah paham di hati dijadilaikan cermin langit lejo bumi adenan wahai lai saudara ayari lai budiman ay elo lai taguhi ayamal dan iman alienan denyo pulo kudarat lainnya Tuhan kudarat lainnya Allah di Tuhan lai rohaman ala dijadilaikan tubuh oh banyak lai salapan oleh ampe di luar oleh ampe di dalam nan nampe di luar ai sudahlah boyan ai kulit lai jo daging ai dua lai sajalan hai ure lai jo tulang oleh pun demikian iyo sungguh di luar oleh tampilnya dia iyo aku biloinyo oleh akan berjalan ai semua manurui ai garah di dalam ai ampe di dalam ai anda ingati hati jo jantung dua sajoli rabu
demikian lagi kaampenyo itu samo sapai samo manurui kapadonyo hati mupahum Tuhan lai anda ingati janganlah kitonde duduk atamano oleh duduklah bersama kampung-kampung di misal kampulon dan hatilah jo jantung samisal sangkar barisi buru ama ari palaka Tuhan jangan tergantung manusia galonai balik barakat hati jo jantung lai sungguh samisal burung di dalam sangkar melahirkan dia sukar mangana sukar menyusun le jangan terlangga sungguh begitu abuni pitua Allah diketahui jua tubuh angkasa salapan gano bilangan sudah ampe di dalam ampe di luar ala wahai sahabat tolana saudara tubuh salapan lai sukar dibaca nah kami terangkan andalah jago pahamkan bahasa monyo samo oh iyo hati itu umpamonyo rajo batu jua ganolai mairang kanyo barampe di luar lai jadi dubalangnya bati gola di dalam lai menjadi mantinyo alai bagara aladenyo hati lai bagara akasamonyo demikiannya lagi yang gotonan nampe iyo apo bilo rajo lagi akan barangke iyo samulai nyopaila delai lambe elai jo cape samo iyo lai bajalan ladalai lambe jo cape oleh samulai bajalan oleh jauh oleh jodake oleh hati oleh samisal oleh rajo lah diake ahai selain dari hati alau pamolai raya apa lai karajo oleh hati kamandape pikir lai nyobana oleh wahai lai sahabat kalau lai ko indah alande ko kita la pikiri oleh tubuh salapan oleh tubuh oleh salapan oleh indah oleh terbagi di mano oleh nyobana oleh hati lai nurani di mano diamnyo hati sanubari rasionan batin indah tak ketahui dan kasanan alui ko indah lah basisi nan kasanan alui ko indah basisi oh indah basisi nan kasanan alui oh wahai saudara andai dan tolan oh wujud wujud muas oleh handala besokan oh umpamu oleh nyobana oleh dengan lakolinda ala dikana jua sirna ada adalah yang pela deasanyo oleh kupila bilangan adalah yang pilai jo air oleh sajalan adalah angin lai jo tanah punde
itu oleh api itu oleh darah padok itu Allah kalau air itu oleh tulang ladi kita kalau tanah itu daging dek kita ayang ini tuh ure di kita hayang ini tuh ure di kita ala suatu lagi hatiku susah ibu hatiku bukanlah ulah an-nasirna Adam begitulah sudah oleh pilih jo'ai oleh angin lejo tanah apabila lenyo sampai alemu ajaluna Allah dipasang lama hari padahal dena jangan batukan mulai mati bila kamu lah di dalam kulima dalam kulimah la ilaha illallah la ilaha illallah suatu lagi dengar imanat syariat ko indah ado batorika syariat ko indah ado batorikat atorikat indah ado bahagikat hakikat ko indah ado ma'rifat la umpam la de nyopadi ala de lai indah ala de baure ala batang ala de nyomati ala buah indah dape ande nana jadi ala de musikin ala de sana ala mula nadillah ala de nala jadi ala de lala para lana di kampung le akhirat suatu lagi ala dengar de Tuhan syariat jalan tarikat jalan hakikat itu kesudahan jalan hakikat itu kesudahan jalan ma'rifat itu samparan no simpan oh atu lagi lai hatiku sansai oleh ibu lah de hatiku delai bukanlah de sebagai elai ala de kotarang dalam hidup lah dipakai ala de nana mati ala ko di tumpang ala de nana ala ko salah saya ala de barasukat ala de ko penuh ala babilang ala ko sampai lah hidup di dunia Allah salasa Allah hidup di tumpang dalam mati laka dipakai ayalah mato adalah jatuh ala de badara datanglah rupo bagai-bagai mengatukan rupo lane takui layaku dalam pengajian li alemu Allah di jalan mau dalam situ dalam tarang-tarang bana suranyo itu alai suranyo itu lajo kalau lai tatarang hiduplah dipakai alai matilah ditumpah indahlah takana kalah hilang alam kanara kola de badan baku bang soal pengajian sakialah dikambang wahai sahabat tolong saudaro soal pengajian lah sakian lah kami baca sakian dahulu adik kami alai badu di sinar berlian rang barinamo sebagala sambungan ladena putui caku putui basambung di muka basamo laikini latibo pulo masonyo ale menyambui gayung dan ala menjawab tanyo rekan kami sabantalainya
ala depan ala membara rang bari namo ako lamo di kabe ko putui talinyo lamo di pasam ko rasan rasonyo iyo marila di Jawa iyo di muko lebasamo iyo karano lenyo tolan manantila nyo jo iyo ta adola de ubanyo ba urang mananti oto adena ladangui lajo kala son mama kak kapang kade talingo tapi ladenyo ado urang le mambao anta iyo ladera jantan antala iyo orang batino anta naniyo lai urang awa anta baliau urang cino anta naniyo la si saidi anta naniyo si bagindo antala urang nyalang anta urang buto iyo la mirek nala jobe memang balun lainnya to pulo iyo bagitu nadenyo misal salaku iyo haide umpamo aden anak kami ho Jawa iyo sepanjang denyo tanyo aden ala sabalun kami akan iyo menjawab tanyo terlebih-lebih kabar mohon memang di muko basamo kapado iyo lai si hadirin iyo pinonton di siko karano naniyo lai nyoto lala mangato lai sabanta jako orang nan duduk di mungko di hadapan lenyo kita iyo nan orang la orang surau orang torikat lah jadi juo kebanyakan iyo guru-guru buya-buya namonyo iyo kapadola denyo imam datu angku maaf hai kami pinto kok indah naniyo lah dibari makan yo pai lah de baeko kok indah naniyo lah diinsang tak atu de kami de baduo maaf naniyo lah diperbanyak nak jangan yo ade apa-apa maalumi yo lah de tu kami salaku anak mudo-mudo anak iyo nan mudo mata memang kaduo hai de dunyo ai kulinan sabalun kuli apo banai dahulunyo danga dekan bana iyo sekarang kini nangko kuli sabalun de bakuli sabalun niho badagyangnya iyo nan memang sama to tanah iyo denan dahulunya iyo lai selamat to tanah ke asalan kulit jo dagyang nangko iyo itu lai penjawaban nan mulo-mulo hai para tamu ayo tulang sabalun tulang apa mana dahulunyo iyo sama tola denyo air akan iyo hai dahulunyo memang ke asalan denyo tulang iyo air dahulunya itu hai banalai penjawaban niyo bilangan hai nan kaduo adapun iyo sifat Tuhan tarajoli di kulit kita barnamo iyo ladenyo azim kebesaran lama ananyo memanglah itulah terjoli sifat Tuhan nan di kulit kita kalau naniyo hai latarajoli memanglah di dagyang kita danga-danga dekan pulo na kami iyo lai panyato iyo na kami hai de panyato di muko kita basamo-samo tarajoli iyo lah di dagyang bernamo hakim de namonyo maanala denyo hakim layo edangakan pulo na kami iyo de panyato di muko
kita basamo-samo Maananya niyo ladenyo hakim kokoh la iyo maananya ala iyo hai deko jale ala iyo hai deko nyato adenan saya urek sabalum urek dekan pulo memang sama toladenyo angin iyo akan ai dahulunyo ada pula sifat Tuhan tarajoli di urek kita bernamo iyo laiko iyum ni tuwe bana namonyo ala iyo lada ko jale ala naniyo hai nang ko nyato maana iyo lade ko iyun menguatkan maananya ala naniyo hai nang ko jale ala naniyo hai la ko nyato tarajoli iyo la ditulang iyo la bilang salanjuinyo barnamo iyo la demuhiyum maana iyo la demuhiyum menghidupkan maananya iyo hai ala maraso beres kami kini menjawab tanyo iyo la kini baitulah mulai malaka elonyo karano basilawat ba orang para karo di dalam kanai dakwah kami mendakwa pulo di dalam kanai tanyo kami batanyo pulo na akar yang lade salubu ibarat lade mano iyo lagi tubuh pengajian kita tantulah ditubuh kan ditambah lai suranyo nak kariang lai salubu ibarat irang manimbo nak dape ikan akan kita bau kuli jangan cabi siapa lai menjaga daging nak jangan muncai lah siapa lah ko menjago ai tulang nak jangan patah siapa lai menjaga urek nak jangan putus siapa lai menjaga jadi sikit itu kami mama sang tanyo indak ba panjang-panjang indak doba jelo-jelo oh biarlah sakite oh asa leba jaso asa bada ceba iyo ba ajina moto ai ladi pasang tanyo jo lagu nalah lamo si tomila je bisa lainan punyo nang karajo oi sinar la berlian la pandai lainyo pulo la pandai la de nyobana memang sarupuna la de inyo tapi la de kami gak balai la de caronyo ingin ku menangis ya, ya. saat ku terpaku ya. mengenangkan nasib diri yang tiada arti tak pernah ku nikmati megahnya dunia bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut nenekmu duhai Maneti hari-hari berlalu bagai dalam mimpi seakan ku berjalan di bawah awan kelabu yang ada hanya hitam yang ada hanya kelam aku melangkah dengan perasaan mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita
Mungkinlah suratan diri, sinar berlian, indah dapet buek kopi. Ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut nenekmu. Duhai Mak Neti. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini? Oh, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Mungkin nasib kami nasi goreng nala abi. Iya, itu nyobanalah dari kami berdua. Dari sinar lah berlian lah derang berilai bernamu. Tadi panahlah membara berbagai macam iramanya. Iyo Allah lai sabali lah delai makan lai tangannya. Iyo adojo irama memang iyo minang lamo. Adojo irama dan dojo irama pop ado pulo. Walau lai iyo la irama lenan batak jadi ju. Adojo irama jo lah delai nana bali yau kau. Kami tentulah de berdua. Mulai indah akan lupa. Adekku tadi mesra mulailah dengan iyo konco bau. Mulai tentu mesra mulai lah delai akan kami bau. Iyo dengarlah dekan bana. Lade sekarang lai nyonangku. Ajo mesra mulai iko namonyo. Kami berdua memberi pulau. Memberi bana di muka basamu sebagai hiburan panjagokan matu. Iyo ko dengar sekarang nangko. Nak kami beri muka basamu Supaya dahen senang hatinya. Onde carilah cari nan lain. Usalah denai ko diharuk ju. Ko kabasatu raso nak mungkin. Karano denai Allah barana duo. Karano denai la barana tigo. Adia umpamo si cincin name Denai ko hanyo loyang biasa. elok lagi to bajale-jale pado manyasa kemudiannya onde Carilah cari nan lain. Usalah denai ko dijual. Ko kabasatu raso nak mungkin. Karano kita dia jauh bedonya. Pernah denai datang ke rumah rang tua adia masa mukonyo. Denai saponan inyo malenga. Ibu hati dan salabana ibu. Alun tantu adia kajodo denai. Ratu adia laburu sangko onde. Carilah Cari nan lain. Usalah denai ko diharuk ju. Ko kabasatu
rasa ndak mungkin karena kita diajau bedonyo Adia umpamo si cincin ame adenai ko hanyo loyang biasa Elok lakini bajale-jale apa domanya sa kemudian nyonde carilah cari nan lain usala denai ko diharoju ko kabasatu raso ndak mungkin Karano denailah barana tigo iyo irama misra mulai itu denamonyo Indenalayo lay lagu minang jo lagu laniyo agak lamo Walau iyo lade pun lamo namun kan layo mantap baju iyo ne tadi larekan kami Iyo la sudah delanya to jo lagu laniyo lade bangkina Dan baniau lenyo kau aden jo bujang lade marando Iyo itulah de judulnya Adenala iola spesial untuk dun sana ala di muko Iyo sabanan de banaran cadi danga-danga yo talingo Adenan jo lagu layana abujang maminta babini kamandehnyo Iyo namun lah de rabujang masih tetap de manjomlo Nak kami nani yola baritahu kapadodun sana nan manjomblo baande rasola de berbini la de naledanga de kana pulo Iyo usamilah halai dun sana maharo raso babini nangko ba raso iyo le kasero namun iyo nak kami bari hayo dape bini saparo gilo piti untuk balanjo di jodien de pambayu jojulo kaila dangalai kana pasan la dari kami lai badu Allah dicipta lai kana bana la de si amin nyo ambo Atiriring tiriring ting ting atiriring tiriring ting ting atiriring atiriring Bilo aila musim penghujan Sekulaki indak barisi Bini diu malah mencoliang-coliang Condola tak coki adek tampang mutan Basi golek di tongalaman Condola mai dok lapanya kisawan Kapasalam membeli bawang Golang omejo baju baru Laki di umama orang-orang Mangonang utang sa boli pinggang Awak amanat kia ari panghujan Piti ndak ado de indo soma Aden kan paidayu mako Den labon ciningok parangai kau Awak bansak laga arang kayo Anak asal usin kan diboy balanjo Awak nak kia di kota urang Salang ko olah ka di boli Basi honta ala basi tojang Na boli honda la jotipi Kopa wanan senteng Topang jana tinggi Atahala salego Elok lah kabalo jawi Koba soki muha Hajoba umur panjang Habis suawa be uma boliti Pila sagodang tongkang Bilo hari musim penghujan Sakulaki indak borisi Bini di rumah macoliang-coliang Condola tak coki adek tampang mutan Basi golek di tongalaman Condo mai do panyaki sawah Peka pasala membeli bawang Malang omela jo baju baru Laki di rumah lama hoang-hoang Mengonang hutang lah saboli pinggang Awak amanah kia ai penghujan Piti ndak ada de indua soma Den kampoi dari rumah kau Den labon cineng parangai kau Awak bansel lah gawang kayo Anak salusin kan dia dia balanjo Awak mana kia di kota uang Salongko olah nangka di boli Basi honta ala basi tojang Nak boli honda lah bagigi Kopa
panan sentiang dia atau bang jana tinggi tahanlah salego gigi lah ampu kaki kau basoki mua coba umur panjang isu wa buek buma boli hondanan nomu atau bang ang jodanan jadi coba siko coba sitan kau indah ado bukti jandi biasokan mancora bacondo iko kurang lago dan cora ungkal bagawana monyo kece lawu makan nasi giling lado kalau lah kedapatan uang dah akan picayo angi elaci ayam apa kau jodanan jadi cora siko lah cora sitan tapi indah ada bukti pandanglah kiri kanan banyak orang mencemekan di awak pancora adolonan mancibiukan Pula de awak bayang-bayang sepanjang badan Ijalo sampai godang pasa umat padot yang Apunan diboli kecenyo indah bautang Kosan la tagadai tanamin tuanyo doke bang Ati bola wako tunyo ko indah la tabayu utang bininya konesita mintuanyo dilayan nuan Ange ciri ayam apa kau jual dan jadi coba sikola coba sitan tapi indah ada bukti iyo itu lagu bangkinang lah saraju coba hello ojo kalau penyanyinya yaitu si Amin Ambo memanglah elok batanang-tanang akan niyo membawa kato adena le supaya nak janbana berhimpit gelombang le suaro supaya iyo ladena ajale tujuan jo isi kato-kato iyo karena si pinonton banyak nantu raminan mudo lainan iyo nan mela cupui hadir pado malam nangko nak kami lah hibur jo irama dangdut nan naga lamo karano iyo ladena na tu adonan hobi dangdut pulo Tuhan penguasa jagat terimalah doaku ini berikan kasih yang ku hidup yang penuh bahagia selamat berpisah selamat tinggal sayang semoga engkau hidup bahagia derai air mata membasahi pipi sebagai tanda cintaku yang suci aku sadari tak selamanya ini harus memiliki selamat berpisah selamat tinggal sayang semoga engkau hidup bahagia aderai air mata membasahi pipi sebagai tanda ku yang suci apabila dirimu bukan jodohku doaku selalu menyertaimu walaupun dirimu bukan jodohku doaku selalu
menyertaimu. Apabila kau sayang hidup bahagia, aku pun merasa hidup bahagia. Tapi bila engkau menderita, demi Tuhan aku tiada rela. Oh selamat berpisah, selamat tinggal sayang. Semoga engkau hidup bahagia. Aderai air mata membasahi pipi sebagai tanda eu-euku yang suci. Aku sadari tak selamanya cewek itu harus memiliki. Oh selamat berpisah, selamat tinggal eu-eu. Moga engkau hidup bahagia. Iyolah jadi rasonyo ala dari kami dan badu. ala dirantang namu panjang la namu akaba jelo jelo. Elo nalai kita kumpa diam biasa kadar paguno. Alai supaya la de manyana la de nala la dalam dado. Oleh pasanang hati oleh di dalam dado. Iyo manorekan kami Samu tukang lai turito. alai ko tadi tolan la bagara pulo tantunya kami bagara pulo. Sekali di sini ala sakali di siko jalan jopane babale biasa. ala biaso dia dan ala biaso limbago Lania nanu sangalana posakola mola lula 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 lula. ala bajambatan basila bajalan rayo batapian mandi ala de baru matanggo sampai sekarang ala de bapak kaju lalu Lai joko di kami le sakian sajo ala sekian dahulu la di kami badu sinar berli anarang bari banamo. Akacimpo apa mena mandira laku cika apa la menangkato. Lapi tata jo patiti la de kanado lai mangato. Ande nandanga leka bana la dari kami la de badu. Gara-gara lainyo kami la gara-gara la nabiaso. Asinggalang nanjo marapi tampanan dari yo padang panjang. Amal ibadah di bawah mati. Bini nang kami di lamar urang oh yalah. Oh